agus inis an lína tá Bríd ní Chonghóile Príomhfheidhnmeach Ghaillimh na Gaeilge a bhríd fáilte ras go dtí níor FM. Go mí Labhair Darren J. Tá go maiid go maigad. A bhíd leabhar mé leat ar níor FM den ó dearnach bugánaí gá bhbliain ó hin agus san aglah dearnach an leabhar muidir chéile leabhar tú faoin spruch atá gibh in Ghaillimh na Gaeilge go mbeadh leabharónad Gaeilge tógtha i gCathair na Gaillimhe. Solan ar rion muid faoin Féile Tonnta ag tag tarlú an teachn siún an féidir acu thabhairt dom faoin 6 oibre a bhí idir lábha a gibh in Ghaillimh na Gaeilge an am dearnach a leabhar muid le chéile beagnach gá bbliain ó hin a bhríd? Cinnte, well, tá leanam muid rá gobar leis an cóla carach agus cuman trachtál agus grúpi eile leis an Gaeilge chun an king agus Cathair na Gaillimhe a freisú tiilú mar Cathair dhátheangach. Agus tá go leor tógraí agan chun é sin dhéanú tá an seirbhís Gaeilge sa ghnó áit a chur muid moltaí ar fáil, cuasaí aistrachan ar fáil, cóla ar fáil, go gnólasí Onas go méid den an Gaeilge ag níos teach a héasca ina ghnó nó in agréocht. Tá an sin an gradam hiosca bhí ógatí agan agus tá dúsin agus bantáistí banteach lei sin inis os cean €40,000 go gnólachtaí nó agreachtaí a ghlach an páirt sa gradam agus siad atá sa gradam ná góid tóirt ahantas go na gnólachtaí sin i Gaeilge Cathair na Gaillimhe atá ná an seirbhís sí Gaeilge chur a fáil. Leanam muid ráich amá leis an goiste logannacha agus tá sé sin i ríiste go fáirteach sin cóla carach. An rud atá an sin ná tá coiste againn le onadíthe bhfuil san olalas acu ar chuirsaí logannacha agus bí muid gobar leis an post chun é chinú nach mííon éon na Gaillimh le seoltaí agus tá cóirí agus tá an tefiigech aireachta chamá le Gaillimh na Gaeilge ar an goiste. Tagan muid níos le amnacha tá siimplí agus éasca le fumniú. Agus a ríist chuann sé sin le íbhán ó bram do dhátheangach na carach. Inis tá áit níos a chathair cos le rion luchra, Glanónín, Portmór, agus nó ríist tú caintfí Gaillimh is anam Gaeilge a bhíonn ar an eistát tíochta nua sin. So tá an obair sin a Gailge má. Agus an sin ar nóid bí an lónta gnó againn, tá an pop-up Gaeltacht againn, tá ceirtú córa againn éon scéal chamá a mítar siúl, tá an obair sin má chuid gan plantanga, agus tá sé tóir deisna go rií an Gaeilge tá acu a chleachta, nó muna bhfuil Gaeilge agad go bháin tú deis í a chleachta ag na hógadí seo. Agus í ólam chamáile sin. Agus an sin den chéadú an orí bhí an Féile ar an Béarla Tonnta againn. Agus hanig sé sin, nó hanig an smíine sin chun king as plantanga Cathair na Gaillimhe, mar nuair a bhí go leor cantina agus cardalana arsúl, nuair a bhí an olscail na Gaillimhe ag albún plan dúin. Glór daoine rá go sé géirí níos mú deisina, go i géirí nasca níos mú leis an tanga. Agus chamáile sin ní roiise i géirí go mar costas róhór ar sin. Agus chamáile sin hanig smíine eilech an king ná go roiise i géirí go mar lár anad Gaeilge sa chathair. Agus sinne in dá smíine is smú a hanig chun king, agus tá muid gobar arthú sin ó seolú an plán go dibhann, agus ó alviú stratis nu a Gaillimh na Gaeilge go na blianta fi go dtí fi sé. So tá an obair sin leis sé sin leanach tá sé arsúl an tamar fad. Tá áz ar an inis go mé tomta fi cuaig gotarú, agus is a bhuichas sin go na chorthirí go léir atá takeíocht dún den é chur, mar muna mete sin a gunn ní bheitse tarlú. Tucha méid arás chun caintfí Tonnta ag anchúpa ná just an bhfuil éon dul chun céin sa spruch atá gibh go mbeadh leabharónad na Gaeilge tógtha ag Cathair na Gaillimhe ar bhríd? Well, an rud atá dionta in san plantanga molú staidir féidirthe albhú maidir leis an gníomh sin
agus tá an staidir sin cruithne inis agus tá sé fi bhráid run na Gaeltachta agus tá de fannach le scéal ó Wehesan nói chun an chéad chéim eile hógáil be sé sinna ige brath a run na Gaeltachta agus nói pórtí lasfuair eile sinrá hasan sé fa láir. Tá osclíoch óna éigen le roiint bliantinius más an ceartta go me cnuc na car nardosco? Tá Gaelscoil de Cowley tá onadin sin onad Gailgin sin nó tá an taibhearc na Gaillimhe sa chahar chumá agus tá conir na Gaeilge tá duna fastí hin sin inis Mickóg McGee tá sé na gobarin sin inis so tá golóir áitna again hana hain atá genú aber den sco I suppose ó hí crochan king na Gaeilge a rís ní an fá nach meach beidir féidircht an de ha spás igen eile spás igen beidir ní smú spás a bheith ag ddíú elementí eile den tanga agus den cholpur é sin ráte is spruch sa plantanga agus curú é sin agréoch ó híh an staidir a olvo ach mar dúpna monohfuil an takeíocht an ó hí rin na Gaeltachta de like ní féidir a Gaillimh le Gaeilge gal éon áile leis chu mar sinna. Okay, leanimiid roiig caiimhí ará nar thula mé faoin Féile Tonnta gar na Gaillimh go díile le déanaí an aineán go raibh sé siúil an bhblin se caite luí tú é cúpa nómar a hen teiscom ach a féidir níos mó a intin ar néistóir maine a léamh faoi a bhíd agus chattá siúil an mléine? Kinse bhfuil a rís hanig an Féile seo as plantanga chahar na Gaillimhe agus hanig sé as an strátéis a dulmuid go na blianta PhD go dtí fihi sé agus a rís le daoine a chur ar an ólas ó híomh na teangaide agus deis na thuirtófa nasca leis an cultúras leis an éireacht agus go dtibin leis an Gaeltacht. Níl dalach níosá sinna na féile man tá muid a gahar na drabh cahar na bhéilte agus sinna fá go hocuid ar go hoci bord siúr a Gaillimh le Gaeilge mí na sam na fihi trí gomach féile agan a dhéanamh ceilirthú ar an dhátheangachas ar an stádas tá agan mar chahar a hangach agus ar an Gaeilge héin agus puimiid le Feabhra an láír a bang sin fihi cairn a bhín an tam tean golóir ag an nám sin ó híad chlár a chur de chéile agus daoine a osú a chuideochlinn leis an féile a cho ardú ach runne mo dé agus dairí leis agus churmuid chlár le chéile agus bhí mo John bródú go rá alantóirí a bhí lunne a réalsat agus alantóirí le Gaeilge beidir nachhfuil lunne a réalsat i cruiselinn le dul gian arthú sin nachhfuil mór an Gaeilge acu. Je siúd atá beidir a fólam antanga, je siúd ag tá a fáil beidir tahi ar antanga ríist tíide goid páistí atá ag freistal a Gaelscoilena agus is féile é seo don chláán agus tá rudin seo sa bhéile de chuile ísgrúpa sa chláán. So tá tá san is go mééis se táú ríist deir seachtain se thugann agus buite le dé nach bé an deir seach seo é le sin gúí mór agus an starm. Bhín tú bratha go leor rudaí má tá tú gagrú féile agus an amsir ceannachú. An sílan tú go bhfuil le is ag fábhar na ní hamháin na gahar na Gaillimh a chundé na Gaillimh go bhfuil an féile ar siúil an takean dún? Well tá túlagam go bhfuil is tá go leor poblíocht juntaí againn le cúpla seachtain an nuas go bhfuil a lehéid a tarlú. I know tá grúpa ebre againn tá na thorthirí go léir atá takeíocht dúin ar an grúpa ebre sin tá a go institúí héin acu agus tá sian a chur ammuntir ar an ólas go bhfuil an féile ag a tarlú. Tá mar hampla lá na báistí im léana gin héadú a bag amach go cnucht na carach
ceangan na Gailge in Ghaillimh ceangan na Gailge tá lonithe a gCathair na Gaillimhe agus tá dhéanú sin na takeíocht údarás na Gailseachta agus nó tá gobis bé an lá hain an éascail bheálaí so tá muid píorhuaíoch gon irin agus go drína in sin tá cuisilinn chumá an scéal a scapú a measc na gasú tá go hain. Tá go leor publicante gan ar an radio áitiúil seo go a BFM, radio na Gailseachta, tá muid anmhuaíoch as takeíocht sin, tá RTE i tain a cuisilinn agus na popperí áitiúile. So na cúnú dé tá an scéal a scapa tá se féin, ag scapú an scéal dúin chumá, tá láfacht má ar na manthó síalta againn, agus tá muid brandú ar na ticket tá díalsa go fór agus tá muid sásta leis an díalachan atá tardú ach nó tá bé muid gcónaí súla ní smó, so tá muid mula go chadaganne Béarla Tonnta TONNTA.eu agus tá go leor imachtaí sin, tá go leor imachtaí chas mar rách má ó sfíor an aisce, ní má cóisiad ribadanig me ar an éirigad agus tá 25 imacht sfíor an aisce agus tá ceardéag a chaheistú copplatínga íc dómh. Tá ceol chorm ítach agan Martin O'Connor trio agus be sé sin fáil takeíocht ó Pádraig Jack, be sé sin an áireachlan Hallam na Carach ar an dónach ag go 8 chlog. So fan ag súl go mór lei sin, na sprálam Martin O'Connor agus na sprálam ceol Pádraig Jack chumá. Tá chumá lei sin Riona Connolly agus tá siise sa Feabhra ar an Saturn agus be siise fáil takeíocht ón chéad glún eile rud eile tá ag súl go mór leis. So be session ceol na má, be sé sin siar an aisce, be céirí mór an bhaithí mór, be seo na tinte, be mol tardalina a pórta sé a dó, sé sin omláin siar an aisce, be ceoltarí ó go chaise aige, be sé tinine sin an sipadach na bhaithí móra agus pasta an chunam ara. Ceir dara tá an túpas, tá jiggy be sé tin sa rósin dú I de híine, tá seola etigiú le héna tarlú Jardín into King's Head, agus tá muid buoch an King's Head na chamá atá tóir takeíocht dúin, agus atá ag oriocht ar an seola etigiúil héin. Mar sin me mal go riine bhil a seach gotí an chlár a héin agus brandú ar an glár agus bhráha íana, but ribe stopam díoch a rís buáil má bhuichas gáha leis an cóla carach, leis an údarás na Gailseachta, le gCathair, tá chlár éire ildánach, tá siatamh tóid takeíocht go sihir nua a bhés a chur ar an státe sa Feabhra ag an Airaclan brú, tá sé sihir nua tá chuir le chéad ag James O'Riordan, Páidín an tanamtéis. Tá muid fá takeíocht má ón Cláide Credit Union, tá siatamh atá takeíocht go rang na Gaeilge sa Portishead, tá gCathair takeú, tá mudúma RTE, tá cúla cethair, be siatan ling ag glán na báistí, be sé de cuisilinn golóir imachtaí a agrú a hín sin, agus an nóid fáid takeíocht rialta ó fáilte Ireland hacíonn linn ó híomh an Ghailge chun hín King sa chathair agus an obair a dhéanamid le áitigin difriúil agus úthúil a chathú in sa chathair. Okay, so tá cóhraíán go mé an fá an éile in mlíana níos mó ná an uirí tá? Well, tá sé seo an bad a blian, agus tá muid an póiste agus tá muid an chúrmach, nach méid sé seo a fás róhór ró happy. Agus sin an rud amháin a phléimeid ag leibhéal bord stúr a Ghaillimh le Gaeilge, agus phléimeid ag leibhéal an grúpa Eagbra agus na Horathirí. Agus tá muid a dhéanú, tá béimiid a chur coppla rudí breise leis chaile blian agus mar dúma tá rudí tá níos mú imachtaí siar an aisce gine mbliana ná mar bhí agan an áirí. So tá muid sásta lei sin. So de réimar réimiid gal a ráil a cúna dé béis ag fás, a béis ag fás go deas ré agus béimiid i géirí an chlár a bheith simúil go meach caiidear maithebant leis an glár
agus caiite bh an chóirmach an seo an Ghaillimh chumá tá tú in amaíocht le golóir drámanna eile a churann féilte iontacha eile ar fáil, so ní hiad le chur an rud céanna an tam ar fad. Caiite rud ag an drifriúil agad agus sinna muidir galrá sinna an spruch a smóvéis agan. Agus is féile omlán Gaeilge an bhfuil? No, níl sé omlán Gaeilge, is féile dhátheangach féile dhátheangach. Is féile é seo in áíre le cuiisiú leis an spruch atá agan tríd an plantanga níos mú Gaeilgeirí a chathú. Agus tá muid géirín iad siúd a bhfuil an dá heileút an Gaeilge, atá fólam na Gaeilge nu atá just a géirí nasca leis an Gaeilgeirí. Tá muid géirí bhfuil a bhaim an sin níos mú le cuiisiú muintir na Gaeltachta atá gobar in Eanáir na nálíonn agus iad seo a bhfuil Gaeilge acu. Tá chuile ócáid dhátheangach, so mar hagan póiste was nach bhfuil mór an Gaeilge acu mar hampla a lá na báistí. Bé muid an ná freistal ahrú in Gaeilge nó i Béarla Feabhra. Okay, Bríd, bhí sé just cáint at an éar feminiu, bhí sé simú fálamach faoi tonta ní bheith mé an mlíana áfach cap marrá. Just sort of imíonn tú, like leis an status dhátheangach atá ar char na Gaillimhe, like leorm se féin le consatá i gáirí leis an Gaeilge agus leabhart na Gaeilge gar na Gaillimh an léianta seo a réad? Well, caiime rá bhfuil rudí níos éasci dún hain. Ó híh nóir thosa mis amach beidir tucha blian ó hen, gorá sé beidir rudín ní steachra ag an am sin, le bhí tú tasnú amach, bhí daoine rudín be cúlach, fatseach, féintanga, ní mar hen sin atá sé níos mú. Tá an meón ahí, tá sé sin cinse faoi. Tá níos mú daoine ag ghlachapáirt sa gradam Joseph Yogatí. Tá scéim cóide agan bailíocht agus tá sé sin ag fás chola blian. Tá sé fuamuid golóir na chamuid golóir cóide a ré COVID a tá sé sin is takeí níos a ríist, tá muid buochas sin. Tá ríis mar hampla na tógraí seo cosa le tonta na tógraí seo níos Gaillimh na Gaeilge plé leis. Muna muid í fáil takeíocht. Why an loch no, nu why na hagrachtaí atá lin ní bheith muid an chuir mar sinne. Agus adas tá muidí an agus gúil éileh ar a go servicí. Tá sé sin tóirt le festúine go daoine oscailte gon chun ceap agus gon Gaeilge. Nach bhfuil muid an nó nach bhfuil an gáún, well, tá sé sin tóirt scéal eilehid.